Hmaisa tuini caan ah hi vekin Pathian thu sim le sal thei dingin tikcu caan sunglawi in petu amah Pathian a si ruangah kan Pathian hmin thangṭhat in um seh. Tuiṭum ah EVM ih rak tawlrelnak in Pathian thu simnak caan ka ngah leh sal hi EVM parah lungawinak tampi ka nei a si ti kha ka run rel langta bet duh a si. Asilen tuini caan ah Pathian thu sim ding ih ka rak timlammi hi Luk bung 1nak, Luk bung 1nak cang 46 in cang 56 sungih thu pawl kha a si ding ih, cang 46nak in rak siarnak ka nei ding. Mary in, "Ka thinlung in Bawipa cu a thangṭhat. Pathian i runtu parah ka nunnak cu a lung a kim zet. Ziangahtile mi nauta a salnu hi hngilh loin i thei ringring a si. Atu thawkin mi hmuahhmuah in mi thluasuak in ti ding. Ziangkimtithei Pathian in ka hrangih thil maksak a tuah zo ruangah hin amah ih hmin cu a thianghlim. Sankhat hnu sankhat amah a ṭihzahtu pawl cu a zaangfah a si. A ban thacak a hawi ih mi puarthau pawl cu an tumtahnak thawn a ṭhekdarh ṭheh. Siangpahrang cak zet pawl kha an lal tokham ihsin a ṭhum ih mi nauta pawl a khaisang a si. Rilrawngmi pawl cu thil ṭha in a cawm ih milian pawl cu kut lawngin a kirter. Kan pupa pawl hnenih a thukamnak cu a kimter ih a siahhlawh Israel bawm dingah a ra zo a si. Abraham le a tesinfa pawl parah a kumkhua in zaangfah ding ah a cing ringring," tiah a ti. Mary cu Elizabeth hnenah thla 3 hrawng a um hnuah a inn ah a tlung. A thu kan siarmi parah Pathian in a thar in thluasuahnak in peksak seh. Tuini ah thupi ih ka run tar duh cu Mary ih Pathian a thangṭhatnak, Mary ih Pathian a thangṭhatnak timi te kha thupi ah ka run tar duh. Pathian hmaiah kun in thlacamnak ka nei ta pei. Cungnungbik kan biak kan Pathian, kan lungawi tuk, na duhdawt zaangfah ṭhatnak le nangmah ih lamkai hruainak ruangah tuini caan ah tla na thu simnak, phuansuahnak tikcu caan sunglawi in hmanter hrih ih, Bawipa kan Pathian, cu lawng hman si loin hi kan sim awk dingmi na thu ṭongkam hmang tla in kan nunnak ah Thlarau Thianghlim Pathian rung cangvai in hmuh fiangter in, in theih fiangter leh sal dingah le na thu kan theihmi hi kan nun in tuah ṭhatu, kan nun in cawmdawl, in tipi tling vivotu ah le nangmah kan lo theih sinsinnak ding hrangah nangmah ih kut ah lo hlan in rundamtu kan Bawipa Jesuh Khrih hmin in thla ka cam kan Pa kan Pathian nung. Amen. Mary Pathian a thangṭhatnak. Mary ih Pathian a thangṭhatnak te hi, hi cang 46nak ihsi khan kan rak hmuh thei ih, tuini ah ka run sim bet duhmi cu Pathian thangṭhatnak hi Pathian kan sunlawihnak rak langtertu a si ti te khal hi ka run sim bet duh a si. Hi Mary khal in Pathian a thangṭhatnak thu hi, hi Luk sungah hin kan rak hmu ih ka rak siarmi pawl ah khan, cumi ah Mary in ziang ruangah Pathian a thangṭhat ti te hi a nunnak ih thil a tonmi a hmuhsuahnak parah ṭhum aw ih Pathian a thangṭhatnak tu hi a hleice in hi cang 46 ihsi in kan rak hmuh theimi a si. Curuangah Mary in a nunnak ah a theihfiang hmaisami cu ziang a si ti si len a hrin dingmi naute kha zo a si timi kha Mary in a nun in a theifiang hmaisa ti hi a tlunlam cang pawl kan siar a si len cu kan rak hmu thei. Cang 35nak sunglam khalah kan rak hmu thei ih, ziangah ti si len zo, a hrin dingmi fa kha zo a si timi kha vancungmi in a rak sim ih a rak theihter ruangah khan a si. Curuangah hi Mary in a hrin dingmi fa hi a nunnak in a theihfiang tuk ih ruangah A hleice in hi cang 46nak sunglam ahcun cumi a theihfiangnak parah ṭhum aw ihsin Pathian a rak thangṭhatnak a si timi te hi kan rak hmuh theimi te kha si. Curuangah tuih ni ah a pakhatnak te ah Mary Pathian a thangṭhatnak timi te ka run sim duhmi cu ziang a si ti si len a parih thil a cangmi parah le Pathian in amah par hmang ihsi thil a tuahmi ruangah hin Mary in Pathian a thangṭhatnak a si tite hi a pakhatnak ah ka run sim duh a si. Ziangah ti si len hi a hrin dingmi fa hi, taksa kanmah vek minung taksa 100 ah 100 nei ih rak hrin dingmi si khalsehla a sunglawi le a ropi bikmi a si zia thu hi Mary in a nunnak ah a theifiang tuk lawmmam a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih taksa nei in rak piang, rak suakmi si khalsehla a sinak dinhmun hi ropi ngaingai a si tite hi kan rak hmuh theimi si hi Baibal sung pawl khalah. Curuangah mi menmen a si lo zia thu khal hi Mary in a theifiang tuk lawmmam a si ti hi kan rak hmuh theimi a si. Curuangah a hrin dingmi hi zo a si timi a nunnak in a theihfiang tuk ih ruangah le cuih a theihfiangmi parah ṭhum aw in Pathian a rak thangṭhat ti hi kan rak hmu thei ih, cuvek, khivek naute sunglawi tak hrinsuah a si ding thu hi a nunnak in a rak hmuh fiang tikah le a nunnak in a rak thei fiang tikah cun Pathian in a nunnak ihsi thil a tuah dingmi hi, thil a cangter dingmi a ropi tuk in a thei a si timi te hi kan rak hmuh theimi a si. Ziang ruangah cun amah ih sinak lamah khan si loin a hrin dingmi Fapa Jesuh Khrih ruangah khan a si timi te hi kan rak hmuh theimi kha si. Curuangah tuih ni caan ah hi Jesuh Khrih a ra suak ti men si loin, cuih Jesuh Khrih cu zoha a si timi khal hi kan nunnak ah theifiangtu le thei ngah taktaktu kan si ding hi a thupi zet a si. Curuangah cuih Jesuh Khrih thuhla le amah ihsin a suak dingmi kha theifiang lopi men ih Pathian a thangṭhatnak a si lo. Cuih amah ihsin a suak dingmi naute Jesuh Khrih kha zo vek a si, mi ziang vek a si ti khal kha a nunnak in a theihfiang tuk ih ruangah cuih a theihfiangnak parih ṭhum aw ih Pathian a thangṭhatnak timi te hi a sunglawi tuk a si. Tuihni caan ah Pathian mi tampi in Pathian cu kan biak rero ih Pathian cu kan thangṭhat ve rero ko nain kan thangṭhatmi Pathian hi zo a si. Cun kan biakmi Pathian hi zo a si ti le a hleice in Jesuh Khrih hi ziang vek a si, ziangtluk ih thil tithei, ziangtluk ih mi maksak, mi cungcuang, mi ropi, mi sunglawi a si timi hi theifiang lotu tla ziangmawzat tampi kan um men ding. Asinain cuvek pawl hi kan theihfiang ih kan theihthiam ding khal hi Baibal in in rak sim in in rak zirh ih cumi kan theihfiang theinak ding hrangah le cumi kan rak hmuhfiang theinak ding hrang khalah a rak phuansuaknak le a rak phuanlang awknak khal kha a rak si ve a si ti khal hi ka run sim bet duh a si. Curuangah cuih theihfiangnak parah ṭhum aw ih Pathian thangṭhat, Pathian biaktu kan si ding hi a pakhatnak te ah hi Mary ih nunnak ihsi in ka run sim duh a si. Cun a pahnihnak ah cun Mary in Pathian a thangṭhatnak te kan rak hmuh thei lehmi cu Pathian in i ngaihsak a si ti a nun ih a theih ruangah khan a si. Cang 48nak sung tiah khan kan rak siar a si len kan rak hmu thei. Ziangahtile mi nauta a salnu hi i hngilh loin i thei ringring a si. Atu thawkin mi hmuahhmuah in mi thluasuak in ti ding, tiah a ti. Curuangah Pathian in i thei ringring ih i hngilh lo a si timi te hi a nunnak ah a hmu fiang in a thei fiang tuk a si ti hi cang 48nak sung tiah khan kan rak siarmi ah khan kan rak hmuh theimi kha rak si. Curuangah tuih ni caan ah Pathian in a sersiammi minung pawl hi in rak tanta siang lo ih a hmaika ih kan sual ih kan tluk luh lai, sual in kan um lai caan ah le a hmaika ihsin kan pial ih misual kan si lai caan khalah Pathian cun khatin tanta men ding kha in rak siang lo ih Curuangah cuih kan sualnak sung ihsin run suak ding le cuih kan sualnak sung khal ihsin run dam ding khalah Pathian in in duhdawtnak khal cu Fapa Jesuh Khrih hmangin run langsuakter a si ih, curuangah a hleice in Pathian in hitawk tiah ka rak sim duh bikmi cu ziang ha a si ti si len, mi ziangvek sinak dinhmun te kan simi khalah Pathian in in ngaihsak le Pathian ih zawnruahmi kan si ringring ti hi kan theih dingah a thupi zet a si. Cuih Pathian ih ngaihsaknak le cuih Pathian ih zawnruahnak tla hi theithiamtu kan si ding tla hi a thupi ngaingai si. Mary cun Pathian in a hngilh lo zia le Pathian ih a theih ringringnak hi a nunnak rori in a rak hmu fiang ih a nunnak rori in a rak thei ngah a si timi te hi a thuhnihnak tiah in run sim ka duh nasa a si. Curuang hitawk ka a rak sim betmi cu ziang ha a si ti si len, atu thawkin mi hmuahhmuah in mi thluasuak in ti ding tiah khan a ti. Mi thluasuak in ti ding tiah Mary in a rak ti. Ziang ruangah mi thluasuak in ti ding tiah a rak sim ti si len cu Pathian in amah nunnak hmang ihsin, asilole amai hrinmi si dingin Fapa Jesuh Khrih a rak sim, a rak tiamkammi hin mi hmuahhmuah in mi thluasuak in ti ding ti a rak simnak kha a si ih, curuangah a hrinmi Jesuh Khrih ruang ihsin mi hmuahhmuah in mi thluasuak an si ding ti ih a rak ti theinak te khal kha a si ti khal hi, cang 28nak a cemnak zawng te khalah kan rak hmuh thei thotho a si. A hrampi bik a simi cu ziang a si? Jesuh Khrih ruangah khan a rak si. A hrin dingmi mi ropi tak a rak si ruangah khan a rak si ti te hi, tuini caan ah a thuhnihnak ah ka run sim duh nasa a si. Curuangah tuini caan ah Jesuh Khrih ruangah cun kan sinak dinhmun te hi niam zet te khal sisehla, Jesuh Khrih ihsi, Jesuh Khrih ahcun Pathian in mifel sinak famkim ah in rak pom ih in rak cohlan le Pathian hmaika ih mitling famkim kan sinak hi kanmah bulpak sinak ih tlinnak ruang le kanmah bulpak sinak ih Pathian hmaika ih kan ṭhat tuk, kan fel tuknak ruangah si loin Jesuh Khrih ruang sawn ah a si timi te hi ka run sim bet duh nasa a si. Curuangah hi Mary in a rak ṭongmi tiah ka vun rel nawn bet sal leh duhmi cu ziang ha a si? Hi hrekeu ih rak lehmi tiah khan cun mi nauta tiah khan a ti. Minung lam a sinak dinhmun ahcun mi nauta sinak dinhmun tein thei aw khal sehla, a hrin dingmi Jesuh Khrih a ropi ruah in cuvek hrin ding sinak dinhmun ah hin anih in a tlin lo zia le cuvek hring suak dingah taksa lamah cun a phut lo zia a nunnak khalah hin a rak thei fiang aw ih a rak hmu fiang aw ve tuk a si. Sihmanhsehla cuih a hrin dingmi Jesuh Khrih ruangah mi hmuahhmuah in mi thluasuak in si ding tinak tiang khal hi a rak sim thei ih, cuvekin tuini caan khalah sisehla, Pathian hmaika sinak dinhmun ṭha kan conak hi kanmah tlin tuk le kanmah ih tuah ṭhat le kanmah ih ti ṭhatnak parah ṭhum awmi si loin Pathian in a duhdawtnak ruangih a run thlahsuakmi Fapa Jesuh Khrih ruang sawn ah a si. Tuini caan ah zumtu mi, Pathian fale mi piangthar pawl kan nunnak hi Pathian hmaika kan tlinnak le kan felnak hi kan tuahmi parah a ṭhum aw riai lo. Jesuh Khrih ruang ihsin a si ti hi a thuhnihnak te ah ka run sim bet duh nasa a si. Curuangah hitawkah Mary khal in mi hmuahhmuah in mi thluasuak in ti ding ti a rak simnak te khal hi a hrin dingmi Jesuh Khrih a ropi mi a si ruangah khan a rak si ti te kha ka run sim bet duh. Hi cun a thuthumnak tiah ziang ha kan rak hmuh thei leh ti si len cu, Israel mi miphun pawl parih Pathian ih a thil tuahmi ruangah Pathian a fak ih Pathian a thangṭhatnak timi kha cang 54 ihsin cang 55nak sungah khan kan rak siar a si len cu kan rak hmuh theimi kha si. Kan pupa pawl hnenih a thukamnak cu a kimter ih a siahhlawh Israel bawm dingah a ra zo a si. Abraham le a tesinfa pawl parah a kumkhua in zaangfah dingah a cin ringring, tiah a ti. Mary in a nunnak ah a hmuh fiang le a theih fiang lehmi cu a hleice in Pathian in Israel mi pawl hrang parih a thil rak tuah tummi le Pathian in hi Jesuh Khrih hmang ihsin Israel mi pawl a rak uknak ding thu pawl, cun an hrangih a rak tuah dingmi pawl khal hi a nunnak in a rak theih fiang tik khalah Pathian hi a rak thangṭhatnak ah a rak tel vemi a si ti te hi ka run sim bet duh a si. Curuangah hi Mary nunnak ih Pathian a thangṭhatnak hi a ropi in a sunglawi tuk lawmmam a si. Amai hrangih thil tuahmi par lawng men ah si loin le amai hrangih thil a cangmi lawngah si loin, Israel mi pawl hrang sinak dinhmun tiang khal ih a rak cang dingmi parah ṭhum aw in Pathian hi a rak thangṭhatnak te a si ti hi ka run sim duh nasa a si. Curuangah tuini caan ah Pathian kan thangṭhatnak hi amah Pathian a sinak hrimhrim ah thangṭhat a phu. Cuvek thotho in a sersiammi minung pawl hrangih thil in tuahsakmi pawl, kan parih thil Jesuh Khrih ruang ihsi in kan parih thluasuah phunkim in pekmi pawl, thlarau lam thluasuah, vanlam thluasuah in pekmi pawl hi theifiang in cumi ruang hrimhrim khal in Pathian hi kan thangṭhat ding hi a phu hrimhrim a si ti hi ka run sim duh nasa a si. Pathian in thil a tuahmi parah, amah bulpak nunnak ih a cangtermi parah le cun a hleice in Israel mi pawl par khalah siseh, cumi ruangih Pathian a rak thangṭhatnak a si timi te hi kan rak hmuh theimi a si. Caan tampi cu taksa lam dan ih hlawhtlinnak kan hmuh caan hmanah Pathian thangṭhat hna thiam lotu tivek tla kha um awk thei a si. Pathian hnenah thluasuah cu kan dil rero ih Pathian hnenah cun thil kan tuahmi tinkim ah hlawhtling ding tla kan dil rero. Asinain cumi kan hlawhtlinnak kan vun hmuhsuak thlang tikah cun in hlawhtlingtertu Pathian hnenah lungawi thu sim loin Pathian thangṭhatnak pe lo ih um tivek tla hi ziangmawzat kan rak um ding ka zum. Curuangah ka sim duh sawnmi cu ziang a rak si ti si len, Pathian in kan bulpak nunnak cio khalah siseh, kan hrangih thil in tuahsakmi pawl a hleice in Fapa Jesuh Khrih sung ihsi in nangmah le keimah hrangih in tuahsakmi pawl hi hmu ngah ih thei ngah fiangtu kan si dingah le cuih kan thei ngah fiang le kan hmuh ngahnak par ihsi in Pathian thangṭhat hna thiamtu kan si ding hi tui ni caan ah ka run sim duh nasa a si. Curuangah Pathian ih Fapa Jesuh Khrih sungin thil in rak tuahsakmi pawl hi ziangtitlukin hna a sunglawi in a ropi. Himi pawl hi theifiang ngahtu na si ve maw? Mary in a nunnak ah a hrin dingmi zo a si ti a theih lawng men si loin Pathian i runtu parah ka nunnak cu a lung a kim zet tiah a rak sim bet. Pathian i runtu parah tiah khan a rak ti. Kha curuangah tui ni caan ah hi Mary ih nunnak ihsin kan rak hmuh theimi ahcun Pathian hi i runtu a si ti khal ih a nunnak ah a rak theifiang ngah bet tuk ih cutin Pathian khal a rak thangṭhat a si timi kan hmuh theimi a si. Curuangah tuni caan ah Pathian ih Fapa Jesuh Khrih leilung tlun ih run thlahsuah a sinak khal siseh, tumtahnak nei in run thlahsuah a si ih a duhdawtnak ruangih run thlahsuahmi si khal sehla, misual nangmah le keimah hrangah tumtahnak a nei a si tite hi kan theih dingah thupi zet. Cu lawng si loin tui ni caan ah kan Bawipa Jesuh Khrih thil in tuahsakmi, rundamnak famkim in tuahsakmi pawl hi thei ngahtu le hmu ngahtu kan si ding a thupi zet ih, cuih kan thei ngahnak par le cutluk ih sunglawimi Jesuh Khrih sung ihsi ih Pathian ih thluasuah in pekmi pawl ruang hrimhrim khalah sisehla, Pathian thangṭhattu le Pathian sunloihtu kan si ding hi a va thupi lawmmam ve ti hi Mary nunnak ihsin ka run sim duhmi a si. Curuangah Mary khal in a hrin dingmi zo a si ti a theifiang ih, cuih a theihfiangnak parah ṭhum aw in Pathian cu a rak thangṭhat. Cu lawng si loin Israel mi pawl par khalah seh, Pathian ih thil tuah dingmi pawl khal a rak hmuhfiang a theihfiangnak par khalah seh, Pathian cu a rak thangṭhat a si. Cun Mary sinak a dinhmun khal taksa dan ah a niam zet si khal sehla, a hrin dingmi Jesuh Khrih ruangah mi ropi sinak dinhmun, mi in mi thluasuak in ti ding a si, tiah a ti. Cuvekin tui ni caan khalah sisehla, Pathian biakthang kan thangṭhatnak khalah sisehla, Pathian ih thil in tuahsakmi pawl par hi thei ringring in, Pathian in nangmah le keimah hrangih thil in tisakmi pawl khal hi thei ringring in, cuih kan theihnak par ihsi khal in Pathian thangṭhat sunloih pektu kan si ding hi, hi Mary nunnak ihsi in ka run sawm awk duhmi sisehla, a thu kan simmi parah Pathian in a thar in thluasuahnak in peksak seh.